Bo nung thui bai ho bai khe mo le mabri khe onglai mi sisa saknar gadi. Bo khe ang tini phuaing no abo gas topha hing yag ou, chini nouh samo tong ou. Chini khe kuar tui kroi khang thanng mi hing ye, brao khe jang jang thanng nungmai phi ou. Ring kuar rao kma rao gbangma tong ou khe chini khe je amung sa ang se jang poing de nai phi ni, tau de nai phi ni, abo dei khe ong tong mi. Hing khe tui ha ni level nuh thanng khe, ang khe bo waiha khauha khauha tre ta khauphai sti hing sa mi. Abo asuh samo se, bung khe no thanng ye sarai khloh thanng ha, a gas topha ni bahaing ou. Hing khe sarai khloh thanng khe ang thanngkhlai no, bung no thanng ye kma ni bodei khe ongphi thanng mi. Ang le nrao no le kaham khe se sa ou, bo waiha khauha khauphai ha, tre ta khauphai sti kma ong khe tola ni level ha tui nuh thanngphi ya ba tui kroi kha. Hing khe chung le jang jang nrao dei khe thanngmai phi ya ba. Hing ye asuh samo bai se, abo gas topha ni bsala khe godal phor tham nung no, nung betha soitan tong ha, nung no búthai khaoh nai boro class ang chouh. Ajang khe chung je amung apa ang se tong ou. Hing khe abo dei baoh ye achaimo bu kroi hing khe búthai khaoh ni hing ye godal phor thanng khe ang khe block khe sao, block khe sao khe godal mphung boro nang tha, bo trai tha boro, jang boro pho nang. Hing khe nang khe jang boro khe taing dei tha. Hing khe block khe saomo ba. Hing khe block khe sao ha, hing khe tre waiha phor khe, asuh khe boro pho nang ha. Boro pho sa trai thamo. Hing khe ang block khe saomo ba. Bisi phaing khe le nang ya, arpho boro rao khunju tha rao pho nang ha. Abo dei khe ong tham. Abo brao le búthai khaoh ni hing ye rai khaoh tham sa ha. Bono búthai khaoh se nai hing se. Masa ktham, masa ktham se bú khaoh tham sa ha, waiha bai se. Gas tom pha, gas tom ma, bsala. Abo gas topha hing yagnaiha ni mung le kma di? Jomarai. Jomarai. Hing khe nrao ni para? Bsala khe Gobin. Taoh bo nrao ni para khe kma para mung hing? Taoh bo chung tongmo khe, abo khe Jari Kchao hing yag ou. Rangajari hing yagmo. Rangajari, jang Loksipur ward no klái ou. Hing khe nrao ni para wo khe supply rao kroi di? Supply moha se ri ya. Supply taplai moha se kroi. Hing khe kuar wo se abo dei khe maintenance khe lai tong ou. Hing khe jang sombaji rao kma rao, hakchama rao se abo dei khe phai phai khau ma nung ou. Hing khe ching to brouh kroi ba no o. Abo dei hing ya ang khe mthaohmo bai se abo dei khe biyouh. Khe nini mmung saoh le kma? Narod Joy Reang. Narod Joy Reang. Hing khe kuno thana rao le ja de janai ha? Chung le janai ya, hing khe brao se thana janai nai kmang nai hing brao se ulta ang no face khe ni nai tong na. Chini thing phai ye okra mo nung phai mi hing brao se ulta ang no face khe nai hing ye abo dei khe ongpai tong. Hing khe ang no asuh brao masa ktham masa ktham khe dol thum buimo le gona khe ya. Hing khe ang pho aro brao thing no thanng ye mthaoh mthaohmo ba. Hing khe bulai mthaoh ya ba. Abo se bo dusto ong tong mi hing ye búthai khaoh nai hing se brao le rai khaoh tham sa. Abo hospital wo phaimo doctor rao le nai di nai ha bo nini ksa rao? Doctor sir song brao abo aini bo joto kpla rao kma rao buahmo rao boro nai ha, hing khe nai ye taoh wo dressing rao khe nai kma nai hing ye brao mthi rao paila di hing ye soi ha. Aini haing yo tui khaoh ni thanng ha. Thanng ye tui khaoh si yag mi hing ye saphai ha. Hing khe saphai khe, abo sbo ni pho abo tma tma abo Narod Moni pa khuihlaimo se. Pho abo Narod Moni phai ye khaohsi ni hing onglai phai ha, khe onglai phai khe, o, tei kma khe mai sidi, khe tei khaoh, tei phaimo bo khaohsi, khe ba pho akhe japhi sidi. Job ba sara ba bo. Aini hayouh no se bula ni hing se to, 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 nouh to cha khe se je mani nuh na. Staoh sung khaohmo tong ou. Nouh na tongmo kare khong khe, akhe ba phe khe ongphi, hing ongphi, bo na khe ongphi. Onglai khe, je phu soi phi ha, sai no se. O abo sala ni bo no, abo bo pa ong tong ha le. Godal phung tui le ha godal. Godal phung abo seilai, seilai, seilai ha le. Godal le sbo tui mi? Boi ya wo song ha godal pho. Bo no sei ni hi ang, sei thi si ang, bo se ma si phu ha. Abo si phumo se. Nokhla ni godal, nokhla ni sa ye. Godal ni. Godal bai bukhu búthaih pai ni song na. Abo ong khe, pha no re phi tha ha bung. Re phi thanngmo le. Waisa phone se phi o bai goni para ni brouh no, nong dol no, riho, baja baja ma dol, riho. Ekbar joba sara phai. 10-15 jona kau. Phai, buphai phi ha le, ang no, joba sara bu ang che da ang no. Khe abo Narod no le, ba khe mena ayu ha. Aini takhu ni sa se abo pho. Khe, bikhe joba sara khe ba khe ongphai phi nung ba. Are se hing phi mi. Abo se ta ang bo tong ou. Khe tang ni le dukhu maimo rao le kma kma. Da boro dukhu mai ha, da ekcha khe ma tong, boro dukhu mai, imo khe ma. Boro suak mai da, te phai tong ou. Pa thu se. Thu sa ding thamo. Khe nini le kma kma phi ha? Ang le godal, ang khe godal phung romsa, o apa rao ar khe tang di hing ye, godal phung romsamo, abo bai gingsa touhkhlai ni na khe. Godal phung se. Khe ta nrao medical, mane doctor rao no nai nai ha? Nai ya no. Khe report rao le kma phi khang ha na? O abo mai ya kho, mai ya kho. Thik bo ha bo se pai ya. Thik bo ha bo se pai ya. Poicha bo ha bo kroi. Mai mai bo se chaya kho. Ang le phung mai bo cha chaya kho. Ang bo chaya kho, lai ri song tong le jamo se. Ching khrouh ni khe lai ri cha ni hi song lai ja. Abo no se joba sara ong bai ni khe ba. Abo chini nouh sukhlamo chini nouh khe tar bai khe khapai temo koi. Abo no suh khe ba cho khe tar pho nang ha, ma pho nang ha, ta nang siya nai le bo de yo ba mo, bung suhkhla mi se. Abo se godal bai tai mi hing se, phisa khe ba. Rangachari pho akhe no phone hoih ou abo. Narojoi no tai yag mi hing se kau phisa hoih yag ou. Jang le bo tai yag phe nai, bo tai mai phe nai. Aro joto no sam bro pho se si tong ou. Ndi yag se abo. Bini ya, tuta khuh to se aro. Abo ai nouh samo tongnai pho nuh ou ta, si ou. Rao pho nuh ou. Rao pho sakhi samai ou. Te brouh le te alkha sakhi le kroi ching le. Je nouh sa de sai ra. Mane nrao achaimo gusti se klái le nai bro. Ma achai le, ma achai le, ma se. Akhe se joba sara khe se. Porda pha. Khe nrao bodei je taoh wo je nrao toi sih ye, sihlai ye bulai ha. Are pho no nrao je taoh wo dera lai tha, jang pho dera ha, jang pho dera ha ba. Hing khe dera mo ni bsing yo pho nrao case base rao le thannglai nai de jang bai jang bai. Abo nouh suh kha pai ha bo rao, yang chi krai kha pai thanngmo rao. Ma buju nai hing sa sa nai bo tong ha nai. Nrao. Joba sara khe, ai ko thang, aso ko thang, ko thang khe jang, dan chi to, dan chi to, nouh to thung, nouh kha chak ya khe, yag mo e, sa janai nang no chou tong ha. Thana pho. Tongphi nai pho se kroi ma. Asi samai tha le, asi jomai jomai phai, phone bai phone khe khe, phone salai, jomai, 10, 12 jona, 15 jona, thung thung. Buak bai pho no. Achu ni mung le ma ya bisa? Jomarai. Jomarai Reang. Khe achu ni le? Phulosori. Phulosori. Khe nini kuthai dei sisa khna phi nai ra na. Ma brekhe gotona asuh khe onglai phi thanng mi sisa sa khna. Bini broi bai no. Poila khe aini broi no bung khe kuar wo tui khou mi hing ye, chini kuar wo khe si klái sing thanng mi hing ye. Khe abo pho skang pho chung pala khuilaimo no abo kuar pho. Khe aro tui khou mi hing ye thanng le hai broi yo. Ata khe ajang ta naro ata no klái ou. Bung khe tui takhu phai sti tui kroi kha, tui nai pai tha de tang ni khaohsing rao. Ata khe jang broi khe tui rao no ba khe tma khaohsing khe nang phi. Bo pala chaulaimo rao no. Hing khe bo tui rao no la khe khaohsing ya, lachi ya de tang re hing bahlai pha bo. Ata khe Ong ha, bo de khaohsingmo rao no lachi na ta walai di. Yang khe, aini broi no bo sa ya, ata khe tui khou ni re tha bung khe. Tui khou ni re thanng khe, bung phai ya di phai doka kram khe doka houh skang ha sing khe nuh kha. Ata khe ajang nuh phi ya, uchih ha muisung nuh kha bai ting phi ye, are khe phainai khe. Manglai mi, ya khe, tui khaohsing mi tui tui. Ang khaohsing ou, bung kakla bu yong phai na khe. Khe, nouh kram su ha le. Abo su khe bini yak modima pa tha. Ata khe godal rao osa bung hinglai khe ano sihlai baohlai onglai no bini mma song rao pho phai ya khe, bung pho harong bini no baihlai khaih tha. Ata khe phone khe hing ya mklái ou. Naro no tai mi, naro no tai mi sa khe aro brao ni achaimo bung phai, bung no bung phai na. Joba chara phai ou. Pa bung phai mo. Jang uklau pho pah sapai tong ta CT scan rao khe nai sa khe. Doctor no, doctor no. Bahlai tham phung ye samo nching yo, ang to je amo sa pa sung phuh se khna te, beno pho sung pho sung slái ya pho, ang to nouh pho juda. Hing khe just khna ha, hing khe besi injure ong tha, hing khe bthoi wo sai de khe ong tha, hing khe abdei rao, doctor wo tui ni hing ya khe gari bai thanng ni ma le sa. Khe ta bo nrao tongmo hospital khe tei hospital? Gondasora, bo khe Gondasora hospital. Boro no ang tui ha, admission khe ye, Tripura chikitsa khe ye ta. Khe ta brao ni report rao le kmai sa? Report to phnuh ha, hing khe te, X-ray rao khe ri ha, bsa ha, bsing rao bsa effect ong tha ha, abo to chung to si ya, hing khe doctor nai ye, mthi rao pai ye, te wai phnuh phai di hing samo to chung phnuh slái ya khong tong na. Hing khe bsa tmang no, te dressing khe nai nang pho, phung khe, phung khe thaoh ya kho ba dressing khe nai abo baki tong pho chung to samung bangma se ro. Hing khe aro bo ye taoh wo, apato taoh wo to, akhe ong ha hing pho, pura bsing yo bosu effect ong tha hing pho samai ya, na ong ya hing pho samai ya. Hing khe pura detail, dressing rao joto okay khe pai mai ya. Khe te je taoh bo gotona no tui ye buskang rao le ma brekhe choungphi tong? Ang aini khaphang wo choungmo khe ang bsa ni hoite dei yo ang pho mma-mpha no khe phimo ba, ano phaiyong no khe phimo ba hing khe kha le nang ou, ang pho dukho nang ou. Hing khe aini khaphang wo choungmo khe brao pho be ya, je jara bunai rao pho be ya. Ai pho hei brao pho mama ni bsa rao, atoi ni bsa rao, ai pho ano phaiyong se, ano le ata so se ripai tong pah se. Hing khe brao no pha le ano phaiyong hisab ang pho choung tong ou, brao no ang sutru hisab khe ang choung ya. Hing khe jehetu deralai ya, bulai ya, touhlai ya khe le sar jibon le thanng pho thanngmai ya, bo mai yo thik no, kono sob ni karon, ma se samai no tui ye pho bahlai tongmai thanng pho, bulai touhlai pho thanngmai yo. Kintu jehetu besi agat ong ha, keba khe besi khoi khoti ong ha, keba khe besi bahaing saphi ha, keba khe besi bini injure ong tha hing khe abo ni onujai yo abo no mthi brai chikitsa to ma khe nai. Sababik ong ya khe to bo to, tini thoi ho khun khara kláilai tha, chung icha mote chung choung ha hing khe tini chung case rikhui nang nai. Icha mote chung no kotmai nai asoi bisoi, tini achaimo ba nrao pho ar khe khalau lai ya di hing chung no asas bisas ri yamo khe chung khalau nai. Kintu khalaumo ni pokhe yo tha hing khe brao jete suh khorso borso mthi brai bosu bahaing samo abo ni hisab wo somaj ni hoite dei pho ongthou, brao ni bektigoto hoite dei pho ongthou brao saijo man nai. Abo keha hing da. Abo suh jora bo brao raji kroi ha hing khe, nichoi ta bo to songsodon thanng nai man karon no chung to thana bina bo chung case khe nai. Abo se aini nouh ho bangchur khemo, bangchur bolte ta sa dei pura nouh wo thanng ye keha nouh wo jolong otochar khemo bai ba khe ye asuh thanng ka phung bo phung ni phimo. Sa tha hing khe sudu keha tla no ma bu ya. Amo burchuh no poito ya kaya bu ye asuh khe khuimo, bo le ang pho bra dukho. Aro bo ye bono choung ye nai ha hing khe, nichoi brao raji ong, kaham khe kchangma khe raji ong phai ya hing khe chung le upor mohol wo thanng nai. Abo aini kau bono. Hing khe phone madhyome rao de pho brao bai nung krunglai di na? Ang brao ni phone number pho mai ya ni karon no ang asoi bisoi salai pho nai mai ya khou. Ang jodio keha suh brao ni contact number ang no ri khe keba khe ang sungnai aste aste. Sung ye ang brao bai krungmaimo jat ong khe ang krungnai, hoito brao ang bai krungthou. Khakchang.